Krádež auta je nepříjemná věc a motoristy nemile překvapí vždy v té nejnevhodnější chvíli. Praha se řadí do prvních příček statistik, kde ke krádežím aut dochází nejčastěji. Zloději aut ale v dnešní době používají stále rafinovanější způsoby odcizení vozidel. Ze Slovenska nově přichází zabezpečovací systém VAM, který dokonale zabezpečí váš automobil proti nejmodernějším způsobům krádeže. Zabezpečovací systém VAM je tu už 20 rokov, pochádza z bývalého Československa. Je to zabezpečovací systém proti krádeži aut, stavebných strojov a poľnohospodárskej techniky. Je to princíp elektromechanický zabezpečovací systém, keďže dneska už ani tie mechanické, ani elektronické systémy nestačia, treba spraviť kombinovanú aj elektrickú, aj mechanickú časť v tom vozidle. Systémy vám dokonale zabezpečí váš automobil proti nejmodernějším způsobům krádeže, jako je použití rušiček signálu, čteček kódu, dálkových ovládání, výměny spínací skřínky nebo řídící jednotky, ale také proti použití duplikátu klíče. Systém funguje veľmi jednoducho, funguje ako také mini video. Maličkú kazetku strčíme do boxu, keď chceme zaktivovať celý zabezpečovací systém, a keď ho chceme deaktivovať, to znamená, že strážiť vozidlo, vytiahneme čiernu skrinku, dáme do vačku a tým v tom prípade auto chránené. Systém VAM lze namontovat do osobních automobilů všech továrních značek a jejich typů se všemi druhy motorů a úrovní výbavy v automobilu. Odlišujeme sa od ostatných zabezpečovacích systémov rôznosťou montáží, to znamená, že každé jedno auto tej istej značky je namontované úplne odlišne. To znamená, že keď nám dáte 5-6 oktávy vedľa seba namontovať, každá jedna bude inakším spôsobom a systémom namontovaná. Montujeme širokú paletu vozidiel, to znamená, že od jednoduchých Fabii, Octavii, Passatov až po zložité luxusné auta, ako je napríklad BMW, Mercedes, Bentley, samozrejme vrátane stavebných a poľnohospodárskych strojov John Deere, Caterpillar, GCB. Záruční doba na mechanické části systému je 2 roky. Na ostatní části se poskytuje doživotní záruka. Naši zákazníci sú spokojní, po desiatkách rokov nás navštevujú a dávajú si opätovne montovať nové auto. Veľkou výhodou je zabezpečovacie zariadenie, ktoré má 0 mA odber z batérie, je odolné voči vode, vlhkosti, prachu, má spravené všetky skúšky, homologizáciu do osobných a nákladných vozidiel. Zabezpečení VAM má už dlouholetou historii a značku rodinné firmy. Za více jak 20 let nebylo se zařízením VAM odcizeno jediné auto. Jana Šilerová, televize Praha.